برضا الله تعالى والقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لروح الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وللروح مرب روحنا وأستاذنا محمد زين بن عبد الغني ولأرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم لهذا المسجد المؤمنين ولأرواح والدينا ووالديكم شيئا لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. وبالله حولي واعتصامي وقوتي فما لي إلا ستره متجللا فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد para habaib wa syaraif, para alim ulama, guru-guru agama dan tokoh masyarakat yang ulun muliakan, Bapak Ibu hadirinul hadirat jamaah Masjid Al-Mu'minin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, atalallahu a'marakum wa barakallahu hayatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur sampian seberataan dan memberkahi hidup kita seberataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim serta bertatap muka di masjid yang kita banggakan ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah keharibaan Sayyidul Wujud wa imamun likulli mawjud habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat pengikut-pengikut beliau ila yaumiz ziham atau ila yaumil qiyamah. Kemudian senantiasa ulun tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya khususnya kepada pengurus masjid dan sampian seberataan pada umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk mengisi majelis rutin subuh Rabu di Masjid Al-Mu'minin ini. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, Allahumma man adkhala alaina as-surur fa adkhil alaihimul faraha ajilan. Ya Allah, siapapun orangnya, apapun pangkat dan jabatannya, orang yang telah membahagiakan kami, balaslah ya Allah dengan balasan yang berlipat ganda dan dengan balasan yang secepat mungkin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirinul hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menyambung pembahasan yang terdahulu, qala al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin. Ayyuhal walad ru'ya fi wasaya Luqman al-Hakim li ibnihi
annahu qala ya bunayya la yakunanna ad-diku akyasu minka yunadi bil ashar wa anta naim. Walaqad ahsana man qala laqad hatafat fi junhi laylin hamamatun ala fananin wa huna wa inni lanaimu. Kadzabtu wa baitillahi law kuntu ashiqan lamma sabaqatni bil bukail hamaimu a'az'umu anni haimun dhu sababatin li rabbi wa la abki wa tabki al bahaimu. Ayyuhal walad, wahai anakku yang tercinta, ru'ya fi wasaya Luqman al-Hakim, diriwayatkan di dalam wasiat atau nasihat daripada Luqmanul Hakim. Siapa Luqmanul Hakim ini? Luqmanul Hakim itu adalah hamba Allah yang ahli hikmah. Ahlul hikmah. Kada nabi kada, tapi hidup di zaman nabi. Tapi banyak mengaji lawan para nabi dan banyak bisi murid nabi. Nah, itu hebatnya Luqmanul Hakim. Dan diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ahlul hikmah. Orang yang ahli hikmah. Kadang ahlul ilmi aja tah. Kada orang nang ahli dalam hal ilmu aja. Sehingga namanya itu diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an menjadi sebuah nama surat. Yaitu surah Luqman. Nah, itu hebatnya Luqmanul Hakim. Hikmah ini balain sedikit lawan ilmu. Dan orang yang dapat hikmah itu adalah hanya orang pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yu'til hikmata man yasha. Allah memberikan hikmah itu kepada yang dikehendakinya, orang-orang pilihan. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Barang siapa yang mendapatkan hikmah itu, maka insyaallah hidupnya penuh dengan kebaikan. Khairan katsira. Bedanya sedikit, amun orang nang bisi ilmu lawan tahu lawan hikmah. Amun ilmu sedikit, ilmu orang itu kita mengaji ilmu tahu halal, tahu haram. Tapi ada sedikit di atasnya lagi nang orang hikmah. Inya tahu halal, tahu haram, dan tahu mana yang berakibat baik, mana nang berakibat kada baik. Tah hikmah. Mana yang ini pacangan hasilnya baik, mana nang hasilnya pacangan kada baik. Bisa membedakan. Contoh. Orang bermainan apa? Orang bidak catur kah orang? Tahu aja tak halal, boleh aja bermainan. Tapi orang ahli hikmahnya tahu
Catur itu masih boleh permainan gitu. Tapi bila sampai apa jurang bahasanya tuh kecanduan, apa mabok, nah mabok candu, kemabukan sudah main catur nih, lalu beefek akibatnya kada tahu waktu lagi, kasihkan main azan Masjid Al Mukminin padahal di gepos tuh main di gepos tuh tahu am siapa kamu madahakan kada dayu kamu madahakan non-ulun cuma kelihatan di situ nah orangnya namain asik benar azan kada tahu mabuk tuh deh sebenarnya halal cuman mengakibatkan kada baik keasikan nah itu asik banget sama lawan main apa jurang kartu apa bedum lipak kasihkan sampai malam kada tahu lagi jam sampai 4 subuh asik main limpat bulik koyuhan guring nah guring di sidin nyaring menyahuti buset sidin seorang nang guring tapi kada sidin ada sidinnya kada guring berarti bayang subuh keasikan jadi orang nang ahli hikmah itunya bisa membedakan mana nang berakibat baik dan mana nang berakibat buruk dan kada baik kada bagus. Bapak Ibu hadirinul hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijadikan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mendapatkan hikmah. Itu catur. Kalau zaman nah ini agak ngalih sedikit kita ini bergeser. Akhir zaman ulun sering mengatakan akhir zaman ini kita menghadapi era globalisasi nang akhir zaman ini bergeser. Kada sama problematika permasalahan kita nang bahari nang Tuhan ini sudah lawan nang zaman kekanakan wah ini godaannya lain sudah bergeser. Kalau bahari main catur, main apa game mainnya nih. Wah ini nih. Nah, main game kekanakan tuh. Bila sebenarnya halal aja, kada haram. Main game. Cuman bila sudah kecanduan kemabukan, kada tahu di waktu laginya nah. Sampai ada kasus nang hanyar ni ulun lihat ya umur berapa sudah matanya sudah minus gara-gara radiasi HP. Asik main game nak makan. Abah nih mau bener mahaur aja ulun lagi mabar nah. Tahu kalau mabar pian? Main bareng. Pian ini mabar jo pang. Majelis bareng. Kekanakan tuh mabarnya main bareng. Mau pian nih. Urang tuha ini baik-baik memadahakan. Nah, kasih kita ke masjid sembahyang subuh, sembahyang zuhur berjamaah maghrib ke masjid. Bah, pian ini mahaur aja. Mahaur bae. Ulun lagi rame nah kawan-kawan. Ulun lagi rami nah lawan kakawanan mau pian nih aya pian sesahutannya bagus banget padahal iya serongan di rumah dah mana kawan ikam jabahnya ini kada tahu juga lah bapak dia serongan di rumah kasih serang tembak ya nah itulah godaannya kita orang tua wah ini bisa-bisa pian memfilter.
Padahal ini sorangan, tapi asik bepanderan lawan kakawanan jauh di sana, di rumahnya masing-masing. Kadang nang dudukan bimba itu ada bigaan. Ya nang bingung ada orang Tuhan nang ibarat kolot di bepandelon. Siapa nang menjar? Itu asik kecanduan. Bapak Ibu hadirinul hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebenarnya ujar bahasa tukul tuh bahari tukul kada ada lagi tampilnya hasian garing jadinya. Menghadapinya tuh kembali ke laptop. Kembali ke laptop. Maksud kita tuh kembali ke sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kembalilah kita banyak-banyak kembali kepada syariat agama Islam. Menghadapi era ini tergantung orangnya juga ini. Yang nang kayak apa aja tergantung orangnya. Namun orangnya sudah bisa membedakan mana nang berakibat baik, mana nang berakibat buruk, insya Allah bisa pian memfilter. Dan harus dikarasi, kada kawa dilamahi. Dikarasi, kasih ke masjid, maghrib, ayo kita. Amun kada, ika melapas HP itu, ada kutu orang lagi kuota, nah harus diancam nang kaita. Nya karena ini betang sabian bisa. Bah, tukarakan tukarakan ulun kuota pulsa. Ini, wah, kasihan ulun lihati orang tuanya, kada kepulsaan. Nah, main game tadi. Kena nungkar voucher, nungkar apa kah, macam-macam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini Luqmanul Hakim, ahli hikmah, menasehati hikmah kepada anaknya. Ya bunayya, wahai anakku nang tercinta. Nah, ini pelajaran jualan kita. Memadahi lawan anak, lawan nang di rumah anak buah dengan tutur kata yang baik-baik. Jangan nyawa lakasi. Dan jangan sampai keluar sumpah serapah. Kenapa? Karena dikatakan di dalam kitab bila kita mengeluarkan sumpah serapah wabil khusus kepada anak buah apalagi atau kepada orang lain, maka kata-kata nang kada baik itu akan membulik kepada nang ucapakan. Jangan sampai ucap apalagi nang kata-kata nang bungul, bangsat. Nah, bungul bujuran ngena. Dan yang diucapkan seperti itu otomatis menyambat dirinya seorang bungul, berarti menyambat dirinya seorang Nah, itu pelajaran bagi kita. Hikmah yang sangat besar. Luqmanul Hakim menasihati kepada anaknya bahwa beliau berkata, Ru'ya fi wasaya Luqmanul Hakim li ibnihi annahu qala ya bunayya, wahai anakku yang tercinta, la yakunan nadiku aqyasu minka. Ini sebenarnya sudah ulun sampaikan sedikit semalam. Janganlah sampai ayam jantan itu lebih bijak, lebih cerdas, lebih baik daripada engkau, ujar Luqmanul Hakim kepada anaknya. Kenapa? Yunadi bil ashar wa anta naim. Ayam jantan itu bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu sahar sebelum fajar. Inya sudah berkokok. Belum fajar tuh, belum azan. Bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan engkau wahai anakku, kata Luqmanul Hakim kepada anaknya, wa anta naim,
sedangkan engkau masih mengaruh guring kenyamanan. Ayam jantan sudah bangun bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum fajar. Jangan sampai kalah ibaratnya lawan ayam. Bapak Ibu hadirin wal hadrat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, dari Abu Hurairah radhiyallahu an, bahwasanya Habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, "Idza sami'tum siyahad dika fas'alullaha min fadlih fa innaha ra'at malakan wa idza sami'tum nahiqal himar fata'awwadu billah minasyaitan fa innahu ra'a syaitanan." Muttafaqun alaih. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, apabila kalian kita nih mendengar siyahaddika, ayam berkokok, maka mintalah ya Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala min fadlih. Apa yang hendak kita minta? Kenapa dianjurkan berdoa? Ini kita ambil pelajaran sedikit dari ayam. Ayam, banyak pelajaran dari ayam sampai abah guru aja bahari menyampaikan jadi nang bah guru sekumpul kita itu hidup jangan lebih bungul daripada ayam jersidin. Jangan lebih bodoh daripada ayam. Ada pernah ulun sampaikan di sini kisah abah guru bahari. Nah, kalau kita tuh mendengar ayam pian tuh hal ayam lah. Kada tahu ayam rugi benar. Ayam itu apabila inya berkokok kada sembarangan, kada gegampangan pian. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya berdoa. Kenapa jadi kita harus berdoa? Fa innaha ra'at malakan. Karena ayam itu bila berkokok, inya melihat malakan, melihat malaikat. Pian pernahlah mempelajari atau mendengar kisah di buku atau di video-video di internet, coba cari. Hebatnya mata ayam itu lawan mata kita, harat mata ayam 80 kali lipat melihat sinar UV Nah, itu ultraviolet. Mata ayam itu hebatnya. Kawak menembus melihat ultraviolet. Ada yang mengatakan 80 kali lebih hebat daripada mata kita manusia. Oleh karena itu, ini ujar Rasulullah, makanya karena apa? Ayam itu bisa melihat malaikat. Malaikat kan dari nur atau cahaya. Makanya ayam itu kalau menembus melihat sinar UV, itu hebatnya ayam deh. Bilanya bekokok, maka inya melihat malaikat. Maka dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita berdoa. Apapun doa terserah, nang ada dianjurkan diantaranya Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Ya Allah, berikanlah kepada kami al-afwa wal afiyah. Ampunan dan afiyah. Afiyah itu luas, bisa kesehatan, bisa kebaikan dan lain sebagainya. Mun panjang bin hafal Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid din wad dunya wal akhirah. Mudahan hafal nih itu. Bila mendengar ayam bertengkok, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid din wad dunya wal akhirah. Paling kahada Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Sampai situ kada Bapak. Mudahan kita diberikan keampunan,
Mudahan kita diberikan senantiasa afiah, nang ini nah nyaman, sehat badan, afiah, kebaikan senantiasa mengalir lawan kita. Tuh ayam. Hebat ayam, hebat. Wa idza sami'tum nahiqal himar. Nah, tapi jarang panggoda kita nih lah jarang. Bila kita mendengar ringkikan himar. Himar itu lebih halus daripada kuda, sama kayak bentuk kuda tapi halus. Kita jarang ada himar. Bila himar beringkik berbunyi, fata'awwadu billah ujar Rasulullah. Itu hadisnya muttafaqun alaih. Berlindunglah kepada Allah Subhanahu wa taala karena inya himar itu bila beringkik berbunyi, inya melihat syaitan. Muttafaqun alaih. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita seharusnya mengambil i'tibar. Ini ujar Luqmanul Hakim kepada anak. Sidin menasihati, memberikan suatu hikmah. Jangan kita kalah bijak dengan ayam. Bujur. Abah guru aja bahari mencontohkan ayam bujur Sidin. Ayam itu di Sidin kita jangan sampai kalah lawan ayam. Ayam itu diberi nyaman, inya lakas. Hendak diberi makan, lakas. Ya nang kisah jurun hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Ayam hendak diberi makan, hancap kur je kita bari makan, hancap diberi baras tuh hancap mematuk. Kita hendak diberi nyaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Marilah dirikan salat, hayya 'alal falah, marilah menuju kemenangan. Balambat, nah jar Allah hendak ditimbai juga nih. Nah, balambat berarti kalah lawan ayam. Nah, itu abah guru bahari biasa. Maka bangsa ayam dan burung ini hebat. Tawakkalnya kepada Allah Subhanahu wa taala ini hebat. Pasrah bujur, berserah lawan Allah Subhanahu wa taala. Kada nang mengeluh kada. Lete ayam tu biasanya bayin talu memecah 5 kah, 6 kah. Kada pernah punya. Takutan banyak berapa kah bejurut anaknya, tetap inya tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, bangsa ayam, bangsa burung itu kan sampai ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita tuh kawa pasrah, kita berserah bujur-bujur lawan Allah Subhanahu wa taala. Tawakal kita bujur-bujur, tawakkalna 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kan ada dalam hadis anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala law annakum kuntum tawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulih. Seandainya ujar Rasulullah kita annakum kuntum tawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulih. Bujur-bujur kita ini bertawakal, berserah lawan Allah atas segala apa yang kita kerjakan, berusaha sudah maksimal, serahkan hasilnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka la razaqakum kama yarzuqut thair taghdu khisama wa taruhu bitana. Maka Allah akan memberikan rezeki kepada kita. Rezeki itu luas. Ada rezeki yang berupa materi, ada rezeki sehat, pian, rezeki macam-macam. Nang kaya Allah memberi rezeki lawan unggas atau burung itu tulak dalam keadaan tembolok kosong, parut kosong, tulaknya keluar dari sarang, bulik dalam keadaan kenyang atau berisi. Nah itu. Bila kita bujur-bujur bertawakal, tawakal kita atau pasrah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan nang kayak tikus. Tikus itu kan tahu, bilanya kalau burung atau unggas ayam atau unggas burung lah. Bila sudah dapat makanan, ranai sudah. Kada bercari lagi nang lain.
Tapi bila tikus, coba lihat pian tikus. Dapat makanan sebuting di sini, kada kehabisan, pindah ke sini, bercari pulang makanan yang lain. Dapat, pindah pulang. Maka kada tahu waktu. Kada tahu waktu. Besokan, malam, siang, sore. Terus saja. Bercari nang dalam isi parut. Mudahan kita jangan sampai nang kaya tikus. Ini ambil tibar nang kaya ayam. Ayam atau burung itu pintar mengatur waktu. Bujurlah kira-kira. Coba pian perhatikan. Ulun umpat betakun. Adalah ayam seperundutan lawan anaknya itu imbah isa bakeliaran bercari makan. Bilanya ada ulun numpat menukar ayam itu ayam canggih gitu ngarannya. Di bakeliaran lawan anak-anaknya adalah imbah isa. Aduh saya imbah isa mah maghrib. Kadusa dicari. Bujuran ayam to adalah nang berkeliaran mencari nang di dalam parutnya ini nah. Imbah isa cari pian. Kadusa ampunnya nang mencari kadusa. Ayamnya tuh lapas saja. Lapas di rumah ada pohon misalkan apa. Leti. Sebelum maghrib tuh atau maghrib paling kada. Lihati ayam itu simpun sudah. Simpun dahnya. Bila pian bingung ayam belapasan tuh lah. Coba ayam belapasan, perhatikan ayam. Ada pohon nyenaikan ke dalam atas pohon. Bapak sudah cukup. Mencari sudah cukup. Seharian berkikih sudah. Ya kah? Ya. Mun mbah maghrib mungkin masih ada nang berkeliaran, masih ada tarang-tarangnya sanja. Tapi bila sudah kadap, simpun ayam tolon anak-anaknya nah. Simpun, anggap imbah isa. Simpun udah. Bapak guringannya. Kena dini hari. Waktu sahar sudah masuk waktu sahar. Sahar itu kan sebelum fajar. Bangunannya. Bapak bangun. Iya tadi. Yunadi. Inya bermunajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bermunajat. Sampai waktu subuh. Tongkok. Ini betul bermunajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai subuh tarang hari. Isrok nih tarang udah. Hanyar inya keluaran. Turunan dari pohon ayam tenah bakikih. Bacari rezeki pulang. Ada kita manusia subuh sudah keluar bacari sampai maghrib toko belum tutup aja lagi sampai malam jam 10 orang sudah tutupan masih aja toko pembukaan. Alahan daripada ayam lagi. Ayam simpun udah. Simpun. Isa tuh simpun dah. Kayak apa kita hendak subuh sudah keluar. Misalkan lah. Subuh sudah keluar. Sampai kada tahu waktu lagi. Maghrib sudah lewat. Malam sampai malam. Belum juga lagi menutup toko. Babila lagi pian berkumpul lawan keluarga. Babila lagi pian berkumpul lawan anak bini. Coba ayam tuh. Simpun sudahnya. Imbah isa tuh kumpulan sudah. Imbah isa. Coba kita tuh. Imbah isa sudah di rumah. Usahakan tuh. Sebelum maghrib kawa usahakan. Beda lain lah lawan nang tugas. Misalkan tugasnya begawi malam. Beda lagi. Itu pintar-pintar. Ya tadi. Ujar ulun tadi. Pakai ilmu tukul kembali ke
laptop. Mun orang begawi gawiannya malam beda lagi. Kiapa kita memanage-nya pulang waktu. Nyada kan orang nang gawiannya malam. Keluar rumah tuh malam. Lain maling bang maksudnya. Berjaga. Misalkan satpam gawiannya kan malam. Kembali ke laptop. Ini ayam. Coba kita ambil i'tibar atau pelajaran. Simpun sudah. Coba kan. Pian pernah belanja lah. Ke Martapura. Banjarbaru kan tuh. Yang ada taman Banjarbaru tuh. Pernah lah melihat toko Al-Zahra. Ampun abah guru sumpul. Ulun pernah betul hendak nungkar di situ. Hanya azan asar masuk ulun. Mohon maaf Pak Jar. Mohon maaf tutup kami. Asar sudah tutup. Biisukan tepat waktu buka. Nah, itu pasangan abah guru sumpul. Cukup sudah bila sudah kita berikhtiar mulai sekian, jam sekian sampai jam sekian, sadang sudah. Sisanya waktu kita wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Berjualan ibadah, tapi ibadah nemah doh lebih diutamakan. Imbah asar, nah apalagi di doyan istirahat, bersimpun, maghrib, bacaan, buwiritan. Imbah isya, berkumpul keluarga. Istirahat malam, dini hari bangun. Itu ayam tadi. Dini hari bangun sudah. Kena imbah tarang hari, anyarnya keluar, cari pulang. Mudahan kita kau ambil i'tibar. Kau ambil pelajaran nang ujar Luqmanul Hakim ini. Kita diberikan hikmah. Mudahan kita itu jangan kalah atau kada lebih bijak. Jangan sampai lebih bijak, lebih cerdas ayam daripada kita. Utamanya masalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kehidupan kita sehari-hari. Kadang orang mah berhimat banar sudah nah, kada tahu waktu. Babila lagi amunnya kita telah mencari, misalkan berhimat ujar orang tu apa bahasa di kitab tuh kamaruk tamak banar. Ini sudah dapat hari ini nah rezeki, masih aja mahaga dunia aja lagi. Babila lagi waktunya mences ini nah, kita ini mences lah. Ulun duduk di sini. Kita ini mences. Karena nang di bawah dalam salawar nih, nang dices terus. Mulai lagian biasanya mences yang itu, aja mau dices. Nang di sini nah dices. Ya kah? Ya kah? Nang di dalam nih nang dices. HP pian bila kada dices, mati baterainya. Hati kita bila kada dicas, mati. Awak kita kada diberi makan, kada diberi minum, lama. Roh kita kada diberi makan, kada diberi minum, lama. Jadi jangan terlalu berhemat. Mahaga ambayang itu kada bakalan dapat. Haga terus ambayang itu piana, haga ambayang. Coba haga ambayang tuh kada mau. Tapi bila berbalik kita mengejar akhirat, ibarat ambayang di belakang kita, ambayang tuh mau umpat deh. Umpat terusnya, umpat. Kejar akhirat maka dunia akan mengikuti. Mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawa mengambil hikmah di balik seberataan ini. Ulun banyak minta ampun, minta ridha, minta halal. Jika banyak terdapat salah dan khilaf, mudahan yang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Kita sambung pada episode yang akan datang. Mudahan biar dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, disehatkan badan, dikabulkan hajat min umurid dunia wal akhirah, dimudahkan segala urusan. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal. Ulun akhiri dengan ucapan hasbunallah sayu'tinallahu min fadlihi wa rasuluh inna ilallahi raghibun. Wassalamualaikum.